le lac des Goyaviers et le piton d'Enchaîne. À Monsieur Gaudin, ingénieur en chef à l'île Bourbon. Salut, beau lac d'azur, dont l'onde paresseuse caresse en murmurant sa rive harmonieuse. Dans ton sein calme et pur comme un vaste miroir, le ciel aime à mirer les étoiles du soir. Et, dans son vol léger, la joyeuse hirondelle aime à toucher tes flots du duvet de son aile. L'oiseau capricieux, en son rapide essor, les franchit d'un seul trait pour les franchir encore. Sur ton sein endormi se berce et se balance, et s'enfoie dans les airs en se jouant s'élance. On dirait cet insecte aux brillantes couleurs, qui promène en tout lieu ses volages ardeurs, passe comme un zéphyr de corolle en corolle, et, fécondant les fleurs de son amour frivole, boit leur suave haleine et leur goutte de miel, et, s'il faut zèle d'or, remonte vers le ciel. Beau lac, sur les gazons que ton flot calme arrose, la colombe des bois s'arrête et se repose. Et, voilant ses amours dans l'ombre des rameaux, suspend son nid à l'arbre incliné sur tes eaux. Pour embellir tes bords, la jamme rose odorante ombrage de son fruit ton onde murmurante. Pour charmer tes échos, l'arbrisseau du maïs berce parmi ses fleurs le chant des bengalis. Et, ridant ton azur, la poule d'eau sauvage montre sur tes flots bleus son bleuâtre corsage. L'ouragan déchaîné qui mugit dans les monts, quand son souffle orageux descend dans ses vallons, épargne le bassin où ta vague demeure, et son courroux charmé te caresse et t'effleure. Phébé, de ses lueurs blanchissantes et roseaux, s'arrête au bord du ciel pour contempler tes eaux. Tout s'embaume en ces lieux d'amour et d'harmonie. N'as-tu pas le séjour de quelque heureux génie, des ondes et des bois respirant la douceur? Je t'écoute et je crois être auprès d'une sœur qui gronde en souriant, dont la voix jeune et pure, douce comme ton eau qui se plaint et murmure, semble, en me caressant, me reprocher tout bas de vivre dans un monde où le bonheur n'est pas. Et mon âme, à sa voix, s'abat sur ton rivage, comme un cygne battu par les vents et l'orage, et, rêvant au doux bruit de tes mourants accords, voudrait se faire un nid à l'ombre de tes bords. Mais comme un chaste amant du calme et du mystère, comme un cœur exilé du reste de la terre, goûtant le doux repos des bois silencieux, quel est l'heureux mortel habitant de ces lieux? C'est vous, mon vieil ami, dans votre humble chaumière, votre main vint m'ouvrir la porte hospitalière. C'est ici qu'incliné sous le fardeau des ans, débarrassé du poids de ses travaux pesants, qu'apporté jusqu'au but votre noble courage, vous avez élevé dans un endroit sauvage ce solitaire abri, ce modeste séjour où vous coulez en paix au déclin de vos jours, les heures que les cieux vous réservent encore. Dans cet humble réduit que nul faste décor, la main qui vous guida fut celle du malheur, mais le revers jamais n'a bâti un grand cœur. La plainte et le regret sont indignes du sage, et qu'importe, ô mortel, qu'un oiseau de passage ne trouve dans les lieux qu'il effleure en passant que des rochers battus du flot retentissant, que d'incultes déserts et de sombres ruines. S'il délasse un moment ses pieds sur les épines, il rêve à son retour les gazons et les fleurs, puis il reprend son vol, car son but est ailleurs.
salut, mon vieil ami. De mes œuvres novices, lisant votre goût les modestes prémices, aux censeurs éclairés de mes secrets travaux, je ne viens pas offrir quelque essai nouveau. Mais comme un barde d'enfant sur les monts de l'Écosse, marchant accompagné de ma muse précoce, de ces mornes je viens admirer la hauteur, respirer des hauts lieux le souffle inspirateur, et, dérobant mon front sous le dais des nuages, rêver au bruit lointain des vents et des orages, et suivre du regard, comme l'esprit des airs, qui plane incessamment sur ces rochers déserts, l'oiseau blanc du tropique errant de cime en cime, et dépassant leur front de son aile sublime. Asseyons-nous ensemble à l'ombre des palmiers, ceux qui dans ces rochers sont venus les premiers, intrépides chasseurs, pour gravir sur ces pentes, aux racines de fouches, aux lianes rampantes, s'attachaient et portaient dans leur abri secret la mort aux habitants de nos sombres forêts. Mais au lieu où jadis une forêt sauvage déployait dans les airs son luxe de feuillage, les caféiers en fleurs de jeunes orangers balancent aujourd'hui leurs rameaux étrangers. Et pour le voyageur brisé de lassitude, forme une oasis de votre solitude. Aux veines du rocher qui filtre ses cristaux, recueillant avec soin le blanc filet des eaux, le lit creusé par vous pour l'onde errante et pure, vous porte sa fraîcheur et son léger murmure. Et l'oiseau que son bruit avertit en passant, s'abreuve et dans les airs monte en vous bénissant. Sa faim glane après vous dans votre champ prospère, les grains qui laissent exprès votre bonté de père. Il vous aime, il vous chante, et les zéphyrs surpris s'étonnent dans ces mondes bercés des épis. Cependant, sous leurs fruits dont le poids les incline, vos arbres inégaux penchent sur la colline, où la pêche offre à l'œil son tendre velouté, comme la joie en fleurs de la jeune beauté. Mais des champs paternels qu'habita votre enfance, votre cœur a gardé la douce souvenance. Et, plein du souvenir de vos premiers beaux ans, respirant le passé dans les parfums présents, vous prodiguez vos soins à ces tiges légères, fleurs de notre climat et pour nous étrangères. Sur le cours murmurant d'un limpide ruisseau, vos lilas odorants suspendent leur berceau, et dans l'ombre et l'oubli, la tendre violette, comme vous simple et douce et comme vous discrète, verse dans vos gazons sa timide senteur. Oh Dieu, soyez touchés de son humble bonheur. Oh, gardez-lui toujours d'aussi chastes délices, que le vent de ses fleurs respecte les calices, et de ces bananiers que le fruit nourrissant jaunissent aux chauds rayons d'un soleil mûrissant. En son lac calme et bleu que le flot soit limpide, que l'aquilon jamais ne le trouble et le ride, que ses jours soient exempts d'amertume et de fiel, qu'il partage longtemps avec l'oiseau du ciel, l'ombrage et les épis de ses bois romantiques. Conservez-lui, mon Dieu, leur grâce poétique, et que tout soit propice à ses travaux heureux. Au fond de ces ravins, par un temps orageux, les eaux ayant grossi le cours de la rivière, 15 fois le soleil, reprenant sa carrière, vous a vu seul, errant, vous faisant un abri, ou d'un boucan désert, pittoresque débris, que l'esclave marron laissa sur son passage, ou d'un rocher miné par le temps et l'orage, qui peut-être servi de refuge aux chasseurs, et sous lequel alors, mon noble ingénieur, vous avez, satisfait de votre humble retraite,
dormit le doux sommeil d'un chaste anachorète. Mais quel est ce python dont le front sourcilleux se dresse, monte et va se perdre dans les cieux? Ce mont pyramidal, c'est le python d'enchaîne. De l'esclave indompté brisant la lourde chaîne, c'est à ce mont inculte, inaccessible, affreux, que dans son désespoir un nègre malheureux est venu demander sa liberté ravie. Il féconda ses rocs et leur donna la vie, car, pliant son courage à d'utiles labeurs, il arrosait le sol de ses libres sueurs. Il vivait de poissons, de chasse et de racines. Parfois, dans la forêt ou le creux des ravines, aux abeilles des bois il ravissait leur miel, ou prenait dans ses lacs le libre oiseau du ciel. Séparé dans ces lieux de toute créature, se nourrissant des dons offerts par la nature, Africain exposé sur ces mornes déserts, aux mortelles rigueurs des plus rudes hivers, il préférait sa vie incertaine et sauvage à des jours plus heureux coulés dans l'esclavage. Et, debout sur ces monts qu'il prenait à témoin, souvent il s'écriait « Je suis libre du moins ». Cependant, comme l'aigle habitant des montagnes, qui du trône désert descend vers les campagnes, sur la terre et les champs plane avec majesté, et, s'approchant du sol par sa proie habitée, la ravissant au ciel dans sa puissante serre, reprend son vol royal et remonte à son air. Le noble fugitif, abandonnant les bois, de son mont escarpé descendait quelquefois. Il parcourait les champs, butinait dans la plaine, et revolant ensuite à son affreux domaine, par la prospérité ne sentier rude et nu, invisible au regard et de lui seul connu, il regagna bientôt sa hutte solitaire. Hélas, ô liberté, pour te voir sur la terre, il faut gravir des monts, les rocs abandonnés. Tu ne te montres plus sur les bords fortunés, où la grâce à ta voix, brisant la tyrannie, rayonnait de splendeur, de gloire et de génie. Où trouver désormais la trace de tes pas? Tes enfants sont tombés sous le fer du trépas, et Salamine encore pleure sur son rivage, ces beaux jours oubliés dans un vil esclavage. Sur ce globe asservi, tu n'as plus de séjour. Quel peuple est aujourd'hui digne de ton amour? Les habitants du Nord, ces vandales sans gloire, n'ont pas même en leur cœur conservé ta mémoire. Chaque jour se vautrant dans la fange et les fers, ils ajoutent des rois aux rois qu'ils ont souffert. Des illustres germains, ces bâtards sans courage, sont bons qu'à croupir dans un lâche esclavage. Tu vins, en t'exilant des champs de Marathon, demander un refuge au sol de Washington. Et, prenant ton essor des plaines de l'Attique, sur les bords arrosés par le flot atlantique, tu portas ton amour à ces nouveaux mortels, dont les mains à ta gloire élevaient des autels. Mais ils te proclamaient en rivant des entraves, en foulant à leurs pieds des millions d'esclaves. Et ces libres d'hier ne savaient qu'opprimer. En les voyant civils, tu n'as pas pu les aimer. Et, rejetant l'encens de leur culte adultère, tu répandis des pleurs et tu quittas la terre. Un peuple, mais hélas, son astre s'est éteint. De tes fils, la victoire a trahi le destin, et la Pologne a vu la hyène des batailles, de ses derniers enfants dévorer les entrailles. Mais les maîtres du Nord ont applaudi des mains, oui, tyrans sans pitié,
Tigre à traits humains, vous avez applaudi, votre bouche infernale a souri dans sa joie, à cette heure fatale, où le cosaque affreux, de son bras triomphant, en violant la mer, égorgeait son enfant. Et nous, peuple abject, nous, vil troupeau d'esclaves, nous n'avons pas su vaincre ou mourir pour ces braves. Et le ciel, sans s'armer de ses foudres vengeurs, a souffert les forfaits de ses rois égorgeurs. Et les esprits heureux, les martyrs et les anges, n'ont pas uni contre eux leurs célestes phalanges. Et l'Éternel a vu des attentes pareilles, sans leur lancer au front ses cieux et ses soleils. Non, le ciel n'eut pour eux ni foudre ni tempête. Hein? Quelle pensée alors je roule dans ma tête, tout temps qu'un juste Dieu pour la première fois, j'étouffe dans mon cœur tout sentiment de foi. Et je maudis la terre et l'homme et le ciel même, et dans mon désespoir vomissant le blasphème, je ne vois dans celui qui créa l'univers que le soutien du crime et le Dieu des pervers. Tes fils sont tous tombés, ils dorment sous leurs armes. Ô liberté, le barde ira verser des larmes au lieu où s'éteignit ton règne le plus beau. La Pologne n'est plus qu'un immense tombeau, et pleurant sur leur fer, ces vierges désolées, dans les antres du nord gémissent exilés. Leurs yeux flétris, hélas, s'éteignent dans les pleurs, comme on voit par degrés le doux éclat des fleurs passer et se faner sous des gouttes d'orage. Mais c'est en vain, tyran, que gorgés de carnage, vous vous efflatez et que vos glaives sanglants ont de la liberté frappé tous les enfants. Et pour jamais éteint dans le sang des victimes d'un feu noble et sacré les ardeurs légitimes, sachez qu'il est encore de généreux mortels qui de la liberté serviront les autels. Qu'il lui reste les cœurs de ces nobles en chaîne, qui sauront secouer le vil poids de leur chaîne, et, loin de leurs tyrans, des débris de leur fer, lui bâtiront un temple au milieu des déserts.